Bir şeyi tamamen bilmenin sonu yoktur. Sadece her gün bir şey öğreniriz. Dil öğrenmek, öğretmene değil, size bağlı. Dışı 있는 것에 길이 있다. Niyetin olduğu yerde yol vardır. Lütfen kanalıma abone olun ve öğrenme serüvenime eşlik edin. Merhaba, annyeonghaseyo. Bugünkü dersimizde hante, hanteso yani kime ve kimden edatlarını öğreneceğiz. Hante ve hanteso'yu konuşma dilinde kullanıyoruz. Bunları yazarken de ege ve egeso şeklinde bir kullanımı olacak. Kime kelimesini söylerken hante, yazarken ege şeklinde olmasına rağmen bunların her ikisini de hem söz hem yazı dilinde göreceksiniz. Bunun saygıdeğer bir biçimde yani resmi bir şekilde kullanılması da ge şeklinde. Burada çift sessiz harf var. Bunu daha önce bu ünitede çalışmıştık, çift sessiz harfler ünitesinde. Bu tip seslerin yabancılar tarafından telaffuz edilmesi de başkalarından duyulması da biraz zor oluyor. Ama çalışarak, egzersiz yaparak bunu geliştirebiliriz. Bu arada arkadan benim pilav makinemin sesi geliyor. Bunun da videosunu Instagram, Twitter hesabımda paylaşmıştım. Şimdi örnek cümlelerle hante ve hanteso'nun kullanımlarını görelim. Erik 씨는 누구한테서 한국어를 배워요? Erik kimden Koreceyi öğrenir? 진 선생님한테서 한국어를 배워요. Çin öğretmenden Koreceyi öğrenir. Burada Çin öğretmenin soy ismi. İsterse bütün ismini de kullanabilirdi. Mesela ne olsun? İsmi Teson olsun. Çin Teson 선생님한테서 şeklinde yazması gerekecekti. 그 선물을 누구한테 줄 거예요? 이, 저, 그 işaret zamirlerindeki 그 yani o anlamına gelen kelime. 선물 hediye, 그 선물 o hediye. 누구한테 줄 거예요? Cuda fiili vermek fiiliydi. 줄 거예요 da gelecek ve nazik formda çekilmiş hali. Gelecek zaman fiil çekimlerine bir sonraki dersimizde tekrar detaylı bir şekilde değineceğim. O hediyeyi kime vereceksin? 제 부모님께 드릴 거예요. 제 benim sahiplik kelimesi. 부모님 ebeveynler İngilizce'deki parents anlamına geliyor. İşte burada resmi formdaki ge ekini görüyoruz. Ebeveynlere derken burada ailesini onurlandırmak için, ailesinin saygıdeğer olduğunu göstermek için aileden genel olarak bahsedilirken zaten ge eki kullanılıyor. 제 부모님께 드릴 거예요. Bu da Cuda fiilinin, vermek fiilinin yüksek formda kullanılması. Trida fiilin mastar hali. Vermek, sunmak anlamında ve yine gelecek nazik formda çekilmiş. 제 부모님께 드릴 거예요. Benim ebeveynlere vereceğim, sunacağım anlamında. Şimdi de konuyla ilgili örnek diyalog çalışmamızı yapacağız. Diyalog Miki ve Sano arasında geçiyor. Miki soruyor. Sangu 씨 어디에 가요? Sangu nereye gidiyorsun? Sangu cevap veriyor. 수영장에 가요. Suyong daha önce öğrenmiştik yüzme demek. Suyongha da yüzme yapmak yani yüzmek anlamında. 수영장da havuz, yüzme yeri aslında bu anlama geliyor. Havuza gidiyorum. Miki tekrar soruyor. 요즘 수영을 배워요? Soru hali. Ve burada hafif vurgu veriyor soru halinde olduğunu konuşma dilinde belirtirken. 요즘 수영을 배워요? 요즘 bugünlerde yüzmeyi mi öğreniyorsun?
Bevoyo nazik geniş zamanda beuda öğrenmek fiilinin çekilmiş hali. Sangu cevap veriyor. 네, 한 2주쯤 배웠어요. 배우다 fiilinin geçmiş nazik formda çekilmiş hali. 배웠어요, öğrendim. Evet, han bir demek, i iki demek, cu hafta, cım da kadar anlamında. Bir iki hafta kadar oldu demek istiyor aslında burada. De, han 2주쯤 배웠어요. Evet, bir iki hafta kadar öğrendim. Bir veya iki hafta değil. Biz de kullanırız ya. Bir 10 kilometre gitmişimdir deriz ya. Aynen böyle bir kullanım. Bir iki hafta kadar öğrendim. Miki soruyor. 누구한테서 배워요? Kimden öğreniyorsun? Sanu cevap veriyor. 수영 선생님한테서 배워요. 수영, yüzme, 선생님, öğretmen. Yüzme öğretmeninden öğreniyorum. İki soruyor. 수영장은 가까워요? 가까워요, 가깝다 fiilin mastar hali yakın olmak demek. 가까워요 B istisnası olan bir fiil çekimi. Buna da birazdan değineceğim. 수영장 havuz demekti. Havuz yakın mı? 수영장은 가까워요. 상무 cevap veriyor. 네, 저기가 수영장이에요. 여기 burası, 저기 şurası eliyle gösteriyor. 거기 orası demek. Evet, şurası yüzme havuzu. 네, 저기가 수영장이에요. Diyalogda geçen 가깝다 yani yakın olmak fiilinin şu mastar ekiydi biliyorsunuz, da eki. 가깝다 B sessiz harfiyle bitiyor ve bu B sessiz harfinin istisnası var. 가까워요 şeklinde nazik formda çekiliyor. Neden? Çünkü B harfi çekime uğradığı zaman son hecedeki sesli harfe A'yo, O'yo kuralını hatırlıyorsunuzdur. B ise son hecedeki sessiz harfe göre ya O'ya tamamıyla dönüşüyor ya da U'ya tamamıyla dönüşüyor. Her iki çeşitinden de örnek vereceğim. Kopta O ile biten yani A'yo ile çekim alacak fiil güzel olmak fiili. Bepta daha önceki ünitelerimizde görmüştük. Acı olmak, baharatlı olmak anlamında kullanılan fiil. Eğer B istisnası olmasaydı yani bunlar düzenli fiiller olsaydı kop, ayo şeklinde çekilmesi gerekirdi. Mep, oyo şeklinde çekilmesi gerekiyordu. Ama şimdi göreceğiz ki bu B harfi burada O olduğu için O'ya, burada da E olduğu için U'ya çevrilecek. Yani buradaki B iptal, ko, buraya O olarak düşüyor bu B harfi. Ko, O, ayo. B, buradaki B harfi buraya U olarak düşüyor. B, U, oyo. Buradaki O, A, U, O seslerinin birleşmesiyle de kovayo. Dolayısıyla bevoyo şeklinde çekim alıyor. Kopta'nın geniş nazik formda çekilmiş hali. Kopta, kovayo. Mepta'nın geniş nazik formda çekilmiş hali. Bepta, bevoyo. Dil bilgisi açısından bunun nasıl bir evrim geçirdiğini burada açıklamaya çalıştım. Bu B ile biten fiiller düzensiz fiil olarak geçmiyor. Buna komple gramer kurallarında B harfi istisnası deniyor. Şimdi yine aynı yöntemle iki fiil daha çalışalım. Topta yardım etmek fiili, aksiyon fiili. Topta sıcak olmak fiili.
Buradaki o u'ya dönük, daha keskin bir o. Buradaki o ise a'ya dönük bir o. Bu iki ses de bizde bileşik halde bulunduğu için ikisini de o şeklinde yazdım. Eğer düzenli çekimi olsaydı bu o harfi olduğu için top ayo bitişini alacaktı. Bu da açık a o'ya dönük o olduğu için de oyo bitişi alacaktı. Dolayısıyla top oyo olacaktı. B harfi buraya o olarak geliyor. Çünkü sesli harf o. B harfi buraya u olarak geliyor. Çünkü hecenin son sesli harfi açık o. A. To, o, ayo. To, u, oyo. Ve bu seslilerin oluşturduğu ses geçişkenliğiyle topta towayo, yardım ederim. Topta towoyo, sıcak olur anlamında çekiliyor. Tekrar ediyorum. Topta towayo. Topta towoyo.